Hello, ngasotnaobing. Manipurli hithāda flood sāda khalei hili ramnaobingna seihā kasāli phanit ungmilu da ngataoli kho. Kala ithum lotnat eina leili kho. Ithumwui vang phanit ungmilaga seihā kasāli phanit ungmilu da ramnaoli, ramnaobingli hāngkhangaine. Ina nathumli Aru aphongwui asat hi chitheimiye, nathumnala phanit ungmida seihā kasāli mamalaimilu da nathum saikorali hāngngaiye. Aruirui shimli pamda khalei, arui mashokpaila leida khaleibing hi ukkhananglai, ithumla mashokpaila leilei. Chiwuivang nathumna seihā kasāli mamalaimilu da hāngngaiye. Kala ithum akhanang atatla leisālala nathumna seihā kasāli phanit ungmilu, khangatei ranu, akha ranu, akhanang atatla hospital li leida khalei athumlila nathumna seihā kasāli phanit ungmilu da nathum saikorali ramnaobingli hāngkhangaine. Ina flood kasāwui aruiwui nathumli chitheiye. Aruirui hithāda tayangla mashokpaila shim malungli pamlaga hithāda pamda khaleine ithum hi. Aruina flood sāhaida ithum mashokpaila leida khaleine. Hina ishi shimne haran ina. Tayangla mashokpaila leilei ithum. Ithum mashokpaila leilei kho, i ramnaobingli hāngkhangaine. Hithāda leida khaleine, arui hi arui. Aruiwui sipam hi yang. Hithāda leilei hi ramnaobingli hāngkhangaine. Nathumna seihā kasāli phanit ungmilu, ningshinara.